Ramazanlar. Tam ortalık yanarken geleceğim diye tutturdun. Üzülmeyeceksin. Tamam, üzülmeyeceğim. Mercan'la ilgili bir şey derlerse de kendimi tutacağım. Evde ağlarım. Evde de ağlamak yok. Eğer buradan bir kişi senin canını yaksın... bunun hesabını önce onlara sorarım, sonra sağa. Bana niye soruyorsun? Çünkü benim nefesimin canını sen bile yakamazsın. Millet ne derse desin aldırmayacaksın. Mercan için dua et. Ama sakın suçluluk hissetme. Tamam, aldırmayacağım. Ama sen de aldırmayacaksın. Benim Tahir'imin canını yakmayacaksın. Bu yapay değilsin. Yengem camiden yok. Saniye, gelinin hayırlı uğurlu olsun. Sağ ol Hatice. Sağ da hayırlı olsun kızım. Sağ ol Hatice yenge. Hayrım. Hayırlı olsun. Eyvallah reis. Eyvallah. Ula inat ettin uşağım ama bize de artık hayırlı olsun demek düşer. Hayırlı olsun he mi? Bir de Cemil'e sorun bakayım hayırlı.